Silaturon piaphan Pradhan Mantri Awas Yojana Gram Scheme pen ki pipon. Contractor Longkiram hanse ki kim pipon pami ajok kachoropon. Ward number 26 Duarbagori MSC constituency under Upper Rangasali polling station Kaparlo Hemare Ronghang Arong Amekar Silatiron piaphan Pradhan Mantri Awas Yojana Gram PMAY G ahemtun Sarkar pen pipon. Apot Contractor Longkiram hansi pen ki claim pipon pami apot hemsu kelong wek atum Contractor Longkiram hansi aphan ninga klong pen kachorupon. Lasi Contractor Puloti Longkiram ason si claim pon nangji anlote Duarbagori constituency arada phanta developing anji non kusuman Contractor atum ki claim pami mediat siki ong lake EM aphansi nongnu ki jor puta hawarara tum chethan pon rinti lapenan parta hemsu kelong wek ahemtun atum pen Duarbagori MSC an parta exhibition EM Richar Tokbi phanta chopajir pon athema kiduk det himi jangri atum phan sarkar pen PMAY G ahemtun angki pia pota churupik lopusi pherangkia thengnu ninga klong pen EM Richar Tokbi sangho phanta chopajir pon an parta Contractor Longkiram hansia phanta chopajir pon Nili tuma pan labang so hem Contractor Longkiram hanse kimi sen pen nangki kimpi nili tum labang so hem non do bomlo nili ki do bang sita hem pu sita mi nili ning sampe gat hema nang patang pi mi hormu hortar ka do ka ve sita me la ki dor khu pen si nili wan pi la pen kiki mat sita me sen son si nili ning sampe son si che theklong la sino nili tum labang so hem do bomlo la pen adon thu sita me Richar EM pansitami ni tum pan puson ki du ke la himi jang re pansitami la puson ki mi sen pen nang kirap apot Richar EM pansitami churu par piglo la pen Contractor Longkiram pansitami ni tum churu par piglo la pen la pula anchol la hemsu nang ki kimpi nang kirap la ponchot kali aka preka hin pansitami ni di pan puson nang kirap je panselang ni tum pansitami tuning ri dono Pandilihin pen arang lipan akiro jasmet pi parpiglo rong teki ahavar pan lason ahem kimisen kikimpi kapatang pi PMAY posi nilihin pen alang lipan akiro pi parpiglo lapen kewang jilang anta alang li lapuson le rong pan lason ice cream belek ice cream alang li wan pusetame ki claim pi PMAY sen dia phansi puthot nilihin pen alang li phan choning li pen lam the pajir iklo la pen apart setame la bangso ahavar jasmet ki dukela kason do olang athe heme jangre do piglang la pen apart ke boydet sopin so ka ve mekri meklang atumta dolang ke so parpik atumta dolang la ka do ka ve phanta ake hai Richar Tokbi phan chuning riglo alang li methang homosti lapen alang li methang area posi kaching hon kaching inso non ke kedam tang kang hon kang jinso son thak tha ke wang jilang anta ching hon ching jinso parpik popusi nilihin pen alang li tuma phan chuning ri pajir iglo bikhek koi contractor tuma phan churu parpik lo kedam tang an kelason ahem kepatang pi PMAY kabedet penapod munidatum ning duk ning oy do bonta non ke kapatang pi PMAY si ke tek long ke ong aposi jasmet contractor atuma phanta churu part piklo lapen pherang ke aham phang atuma phanta birta nang ke ena posi nilihin pen akero pi part piklo